for the church. Phuamlingmei khang Paul rui na huayneymei ram gay ta thei, phuamlingmei khang Paul tuang ravsuai. Mi hei kamei rui na missionary chaengkam swna talana church ti hei kahowloumei tang, tingkum padeih tang hi dat tuang e. Sei, Ephesusmei khang kummei sa e ti tha, Corinthmei khang diu, Colossimei khang diu kaganv khatna khou the. Kamei talou tangmei tang, talou lana lwmnuhmei nunc khou, mi phuamling tei zauc bam tho twna nsiloumei tang, mi tuang ravsuai hi datmei ha, tingkum padeih tang kamei rui na hi guang dat tuang e. Tabui zaeng khou rui na mi ravsuai hei Paul rui na suai bam tu cho? Chaeng bam thay makmei kumna, zingmei khou katham bam le kumna, gaanvmei tiilou ti mak kumna, gaanvmei khang huayney bam khwan e na sa e, mi tuang phuamling nunc hei. Bible rui samei thu, mi hei gaanvmei thena sa the. Mi Bible hei gaanvmei thena sa e. Ravguangc lat tiilouna kumna lungc nina re, kumna tat nina re. Nang latkaeng hei, khatni atuang chaengkam khang, aphey pa bam khang, nang tuang latkaeng hei akhang mei bungc the, twna samei kumna, mi hei gaanvmei the tu e, kumna mi rui na, tat nimei bam dilou tuang the tu e, mi tuang Bible rui. Kummei ki, Ravguangc lat tiilou ting sini, tat nimei bam thay mak ki kumna, gaanvmei khang, huayney khang sw e. Gaanvmei maek di kumna, gaanvmei khang huayney khang sw e, aniu tuang ravsuai hei. Pumtan, Ravguangc rui kamei nunc swmei khang, katuang ringc bam khang, kamei nunc khang Bumaengh Nthanmei guayna lungclou ra, tu khou tu rui na, ngammei pui ti the tu e, ngammei pui ti the tu e. Ramh kaguayna Khrista paan rui ai taanc ngam the. Philippi 4 tuang 13. Kamei nunc swmei khang ha, ngam tuang sin, ngammei twmei hei tiilou tang the tiki, aniu hei pumtan khang, nei than khang sw e. Paul rui na, kum tina, mi za ti hei, kumna khang, huayney chamloumei tuang e. Nzianmei, Ravguangc kamei hei nzianmei e, kamei rui na nang khou lungclou rap tu khou rui na, kamei nunc khou nzianmei hei nai the, nang khou akhou nzianmei nai the na. Mi tuang nzianmei hei ntaeng hak bam ti kumna, mi tuang nzianmei hei nkuang hak bam ti kumna, nzianmei khang nei thau ra e na sa e. Nzian thay khang tu huayney nuh e tiki, nzianmei tiilou khang huayney za twmei hei Paul rui na asei mi tuang text khou hei, kumna aphian khat twloumei tuang bam e. Zauzian, azauzian hei nang khang biu the, kaneimei Korinth 12 khou, lwmmei nunc kathuic khou, nang khou akhou hei, kazauzian hei giu ga ta khe, luangc liam bammei the na sa e, luangc liam the tw ne. Mi tuang zauzian rui nang tei hei kumna engulf sw e twna ni Paul rui sa de. Nang the kumna duam liamlouna bam ni the na sa e. Mi tuang zauzian hei nang khou naimei rui na, Ravguangc tuang zauzian ta thay lana, nang ai rui nang khat ta zauzianlou datmei phaan khang, zauzian khang nei than khang sw e, aniu tuang ravsuai hei. Chuzaenghmei. Kamei hei chuzaenghmei guang nai. Kata laalou kamei nang khou akhou hei mi tuang chuzaenghmei hei nai tang the tu e. Chuzaenghmei hei nai thena. Nang rui mi tuang chuzaenghmei hei piu thay khang rui ni le. Piu thay khang chamlou o twmei huayney khang rui ni le. Chuzaenghmei khou tiilou o twmei hei huayney ta rau khang Paul rui na sa mak e. Kalam khou, mi tuang chuzaenghmei ha, maansei rui na kakhan tang ngam makmei paeng thangc the, mi rui na ngam the, surpass sw the na sa e, Paul tuang latkaeng khou. Mi tuang nchuzaenghmei rui, maansei rui na, maansei na tuang lat phian azu rui na solution phungc guang khang tabui khang kaphian bammei ta liam the, hei ta rui na ngam the, surpass sw the na sa nang khou akhou tiiloumei tuang chuzaeng the bam. Kum tara kaluan luan khou aniu tuang ravsuai hei English mei lat khou kum twna kabauhmei khou mundane, mundane swmei khou rana atuang ravsuai hei kumna gut khang sw e. Kum twna Paul rui na sa hei, mi tuang ravsuai hei suai nchamlou tuang e. Sei tuang text ha, kum tina, resource phungbu bu khang ram makmei, laa gay khang, nzak mata gay khang, khuay thau khang, nei gaymei khang suang, nai bammei ta, kabah thay pat khang chamlou tuang e. Nang tuang ram nai, aram nai, aram huay nai ha, tiilou o, tiilou o, tiilou o twmei tuang ram nai khang suang, naina bammei nang khou nai bammei ta kalun thayna, kabah thay pat khang huay nai chamlou tuang e. Nai bam tang thi cho ki nai ra bam e tw tuang e. Nang khou nai tangmei ta kalun thay khang huay naimei phaan khang, nang khou nai bam tangmei ta piu thay khang huay naimei phaan khang, nai bam gay si cho ki nai ra bam e tw tuang e. Kumna Paul tuang ravsuai sei hei, kabah thay khang huay nai chamlou tuang the. Resource khang naimei ravsuai ra makmei, tiki kabah thay khang huay nai chamloumei e. Verse 17, Ephesusmei 1 tuang 17 khou ta, the spirit of wisdom, katuang ravsuai khou ningting tuang bumaengc, mi bumaengc ha, Holy Spirit na samei, Bumaengh Nthanmei bumaengc kasa ta ramei mi khou hei mi spirit ha, khatnina nang ta ata damclou khou kathiu tiiloumei tuang bumaengc ta ni ram mak e. Kizaeng hei the spirit of wisdom na samei tuang spirit ha, mi tuang bumaengc ta ram mak e, Bumaengh Nthanmei ta ni ram mak e, nang ta damclou khou kamei tiiloumei tuang thiu ta ni ram mak e tiki, spirited sw the, kalunglou thau the, kamei kaluan thau the, twna samei tuang bumaengc sa tuang de. Kua ai sw tuang e kua twmei tuang, thouna ai thaumei tuang, mi tuang bumaengc ta sa tuang de. Revive sw thaumei tuang bumaengc ta de. Hei tuang ningting, the spirit of wisdom, ningting tuang bumaengc tiilou khang Paul rui na huayney na, katuang ravsuai khou ningting tuang bumaengc tiilou khang. Hei ningting hei ni Ravguangc rui tiilou de ki, thouna ai thaumei tuang, kua ai sw puni kua kumna mei nuh mak ding hei twmei tuang za hei gay bam ti nai, nang khou tii padik ka bam de, mi tuang kaluan thaumei ta maek bam ti nai ta tuang de Paul rui. Kamei nunc sw di khou ringh bam phangmei nunc khang tii padik ka bam the ki, mi tei kaluan thau ngam mak bam tina de. Kum tei kaluan thau khang kamei rui huayney tuang, kakhat pa ngammei tuang, kalun thay ngammei tuang ningting naina kaluan thau khang huayneymei e. Tarimei, tarimei, nimei, nai khang huayneymei the Paul tuang ravsuai, verse 17 khou ta. Atuang phuamlingmei nunc khou, Ephesusmei nunc tuang phuamling khou, tarimei, bumaengh khang tarimei, nang khou tiilou bammei ngam guay tei piu thau khang tarimei, nimei tiilou o, nai kan diu, twna huayney tuang e. Hei ta lena English tuang khou piu kariumei, synonym swna piumei, wisdom tuang synonym swna khou piumei hei revelation. Kum twna mi tuang text khou ha, verse 17 khou hei kanei piu kan e. Ningting khatni ndauhloumei, ningting nai ti rui na how pat tuang the, kum twna revelation khatni na wisdom khang huayney tuang e. Ndauhloumei, ndauhloumei khang huayney the. Mi tuang ndauhloumei kiu thaymei, knowledge. Nang khou nai bammei ta kiu kalun thay bam ngam khang thaymei tiilou o twna huayney tuang e Paul rui. Sei aram church khou nang ai family worship khou nang tuang devotion khou nang tuang ravsuai tabui cho? Phuamlingmei khang huayney e tu thei tabui cho nang tuang ram nang huayney bam e. Aram Noa Baptist Church khou nang tuang ravsuai kiu tabui cho? Asei Paul rui na huayney stam bammei hei re. Nai bammei Ravguangc na swmei tuang gun ga nang khou akhou padik bammei ti hei thay khang, ndauhlou khang tiilou o twmei hei huayney e. Mi kiu, mi tuang ningting khatni thaymei, ndauhloumei kathumh the. Wisdom, revelation, knowledge. Ningting, ndauhloumei, thaymei, mi kathumh kiu tabui twn khou tei piu khang cho? Paul rui na huayney bam ha. Mi rui na aniu khou tithaylou khang, mi tiilou o, ningting tiilou o, ndauhloumei tiilou o, thaymei tiilou o, tabui ta thay khang cho? Tabui twn khou ta cho kamei rui na mention swmei hei. 18 khou ta, the eyes of your hearts may be enlightened. Nang lungmik tei laan pat kandiu. Nang lungmik tei laan pat kandiu. Hebrew le Greekmei, ancient Hebrews le ancient Greek khou ha, heart, meic lung, meic lung le seilou aniu rui na meic tuang buak, meic buak ta, mi nei ta thaymei ncham e. Seidau aniu rui na meic tuang buak rui na ram kakhan ngam tuang e, meic tuang buak rui na sigay thaymei tuang e, ram e twmei hei meic buak rui na taanvmei tuang e na aniu ningmei za ta, Hebrewmei le ancient Hebrew le ancient Greek ganv thangc thu, meic buak rui na, meic lung, meic lung thu rui na thay tuang e twmei khou tanmei ram e. Hei Bible hymei ganv thangc na. Kum tina, alungmik rak palou o na samei hei, asei aniu khang bahap ta gay khou ta thu, api buak, api buak hei mi ti hei kakhat pathay khang, how pathay khang nkhalou o twmei tuang de. Mi khou hei heart na piumei ha, mind le ncham na, asei aniu tuang term khou atuang latkhan, atuang brain, abuak khou mi hei ning pathay kandiu twmei le ncham e. Alung, alung twna mi khou English khou, gay epistle ganv khou heart, heart na samei hei gaysimei mind ta sa tuang e. Mi khou, laan palou o, alungningmik laan palou o, kaniw lungningmik ta laan palou tio, kaniw khou nai bammei tuang ta kalun thay mak bam the, twna Paul rui na phuamlingmei khang huayney tio, laan palou ki twmei sw ki, Emmaus chaeng khou Jisu ziap nai, kakaipouc thei kan twna, nring rui rui na, kaniw zwn tei kai mei mei na, kaniw taanv khou halou dat ni kumna tat bammei ganv khou tei, kalun, meic baihmei lun phungc lana, ringcthau datmei Jisu ta rui na, kanei lana taanv cham lana, latrik zi khou tuang pary tei, ra bam khwan e. Rana tau thu guang tangc twmei ganv khou, Poubauhmei Jisu rui na ntian ta bi bak pat lana kaniw tuang cham the. Kum pum ganv khou, kanei lung tei laan pat the. Laan pat pum ganv khou mi nai twmei sa e. Saengpui khou, anei khou latrik zi rui raclou bam khou tei anei lung chuang bam mak cho? Anei lung chuang bam mak cho? Mi ganv khou ta thu kanei mik tii rak palou mak khe na. Kanei lung khou tu mai kana chuang bam kagut bam the na, saengkaeng khou ra ta bam khou tu ra. Kamei ki thu tian bi bak parap twmei ganv khou familiar swmei tuang, howlou tang kanmei tuang, kakaipouc taanv tei how rap twmei ganv khou, as, ringcthau datmeipu, Poubauhmei akai aniu kaipouc, anei Poubauhmeipu ta tu di ke, anei kaipouc ta tu di ke twmei hei khui tari kanei mi rak pat e. Mi tuang term tari mi khou piumei ha, Paul rui piu datmei ha. Kanei khou kagut bam de ki, mphaeng pat mak tuang, how pat mak tuang. How pat pa khou rui tian ta bi bak pat mana how pat pa khou rui, as, Poubauhmei tu di ke anei thei khou ta tat bammei ta, kanei ta ran chapna tat bammei, Emmaus zaeng khou tat bammei tei, Poubauhmei ta tiki twmei hei, mi khou tei kanei lungmei hei rak pat the. Mi ram rak pat tei, atuang phuamling nunc khou tiilou o, twna Paul rui na huayney tuang e. Mi khou ha, be enlightened. Lan palou o. Kaniw lungmik tei lan palou o, twna sa bammei kiu, mi tei sa tuang e. Tabui luan khou, reyliangmei khou, Ravguangc tuang raeng, God's plan. Ravguangc tuang raeng, kamei nunc khang kauloumei nunc khang, Ravguangc tuang raeng ta how pat kan khang, Ravguangc nang rui taanv swlou o. Ram Emmanuel Baptist Church ta kauloumei kiu, kauloumei nunc khang ai rui raenglou bammei, plan sw bammei kiu how pat kan khang, Ravguangc nang rui taanv swlou o, tw tuang e Paul tuang ravsuai ha. Ravguangc rui nang tei ai tei kana khang kaulouna nimlou lana, bumaengh tuang pary hei nang rui ai rui phu tuang ram the, Ravguangc rui nang nim tuang de. Nang lung khou tina kaluan thena tii lunglaymei nganvna Ravguangc tuang taanv de tu e. Kum tina, nang ti hei ati hei kana khang nimloumei pang tu zaeng hei guang kaduai bam tuang de. Kamei nimloumei kiu plan naina nimlou tuang de tu tuang e. Hei tuang plan ta, hei tuang raeng ta, how pat ngam khang, kaniw lung lan palou o. Nang asa, nang ai sei dungc bammei hei Ravguangc tuang raeng khou kabah naimei ra ni e, nang ta ram khat khou piulou nina, kana khang kaulou tuang de tu tuang. Sei church members bammei kiu, Ravguangc tuang raeng khou nang ti hei kabah naina kaulou tuang de tu tuang. Mi ta kalun thay mak bam ti nai tu tuang e. Mi ta thay ngam khang, Ravguangc nang rui kaniw lung lan palou o. Nthanmei nunc ding khou ravbiangmei nunc, saints. Saints nunc, aniu ti hei nthanmei nunc khang laaloumei, ravbiangmei nunc khang laaloumei, laaloumei nunc rui na lungdam guang a lan satmei, guang inherit swmei. Hei tuang ram lung gay tei ni thaymei tei tu e, aniu ha. Ravguangc na swmei tuang, Ravguangc tuang kaikhunc khou na ni nang tuang lungdam naina, inheritance naina, guangmei tuang ram lung gay ta thay pat mak tu tuang. Tingkauh tatmei tuang na ram tuang. Ravguangc na swmei tuang lungdam tei kalun thay khang, Ravguangc na swmei ram gay tei thay pat khang ta, Ravguangc khou rui nang ai hei kana pou swna, katuang lungdam guang a, katuang tampy luakmei tuang ram lung gay tei thay pat khang Paul rui na huayney ni e. Alung laalou o, kaniw lung laalou tiu, lan palou tiu bammei kiu, nang ta kauloumei tuang raeng ta thay khang de. Kakhou nang nina lungdam naimei ta thay pat khang kau ni e. Kaneimei khou, Ravguangc tuang pumtan ta thay khang, God's power. Ravguangc tuang pumtan ta thay khang. Ravguangc tuang pumtan ta nang ai thay mak twmei ganv khou, ai ni mui e. Aram ngam khou rui ram guayna ngam, ngammei ta rui the. Ai rui ngam makmei ta Ravguangc ni ngam mak puni kummei tuang za hei atuang ravsuai khou kalauc kha kai mak e. Hei hei Ravguangc tuang pumtan ta thay ti mak e. Ravguangc tuang pumtan thay khang Paul rui na katuang phuamling nunc khang huayney tuang e. Kum twna, atuang lwmmei stam ta atuang ravsuai hei suai rap tuang. Akhan sw lwmmei daihmei pu hei tii daw khang suai bam tuang. Ki, aram lwm thiammei pu rui hei tii daw na khang suai rap tuang. Ravguangc hei zu ngammei pu de ki, ai rui na hei zu na khang ngammei ganv khou, Ravguangc khou hei zu nai ni na ning bam tuang. Ravguangc khou hei zu na khang nai mei tuang. Hei ki tui sw tu cha Ravguangc tuang pumtan ta thay ti mak e. Nang rui ngam makmei ta Ravguangc ni ngam mak ni kum rap tu twna. Sei hei, phuamlingmei khang Paul rui na huayney ni hei, Ravguangc tuang pumtan ta thay khang huayney ni kaneimei khou e. Kathumhmei khou, Ravguangc twmei pu, mi mi kakaipouc, mi pu lam khou thay khang, understanding the greatness of God's person. Ravguangc twmei pu, kummei pu e twmei kabah thay khang huayney. Ravguangc twmei pu hei, khuzaeng hei far above. Paul rui na piu piumei tuang latkaeng hei English khou, kau sam sammei khou, karuh tak tammei khou, ganv khat ruc khou, rimei ramri hei, ri sam sammei khou rimei pu de. Mi pu rui na, baanchara guayna khang thu, ri sam sama daihmei pu de. Baanchara le na tan sam tamei pu ram mak e. Fallen angels khou hei, bou kanmei baanchara, asei aniu Seitaan twna, ping thau thaumei Seitaan khang suang, mi Ravguangc hei ri sam sammei Ravguangc de. Sa kida khang maengmei Ravguangc de, far above. Ri sam sammei, ngam sam sammei Ravguangc de. Kummei tiki thu, mi pu ha, guang bam paeng khou, theihmei ta tarou ta ngam lana pu dungmei pu kiu, charynmei hymdaihmei ngam lana khou, dungc bammei pu de ki thu. Maansei na swna David zei riang khou, maansei swna guang lungcloumei pu sw ta pi pu e. Kum twna, mi pu ha, zei le zan tei pumc swmei tuang nang tuang asei ryanramei ta thay tangmei pu. Bumaengh pumc swna ngam sam samna khat lungc bammei pu ra bammei tiki, zan tei pumc swna ryanramei nkau ndakmei zatmei khou guang ndaeng nganvna lungcloumei pu nimei thu. Asei hei nang tuang maekmei, nang tuang kuangmei, nang tuang zatmei, maansei ni ra ning sam bammei, ning la bammei kaguay tuang kathaymei kum de. Sei hei nang kam masuai bammei tuang ravsuai tuang thuk ta kiu baha tamei pu na kalam maansei ta swna lungcloumei pu lana. Mi Ravguangc hei maansei ta swna zan tei pumc swna lungcloumei pu lamei thu. Nang ta thay tiangna thaymei pu de. Nang ram khou salou si nang kapna nang sa nimei lat kiu sini sa pumei ganv kingloumei pu de. Kummei pu e ta tuang e. God's person. Mi Ravguangc hei nang ta thaymei ram tha hei personal swna nang le na kaina dungc samna pary ra nuhmei kummei pu e. Mi lam mi ra mi ti hei ti thaylou o, tu tuang e Paul tu ravsuai hei. Atuang member, Ephesimei member nunc guay khou, aniu Ravguangc hei kummei pu e twmei hei kabah ti thaylou o. Kabah ti thaylou o. Nang tuang zakmei ram zak tei, lungning kabiumei ram kabiu tei thay tangmei pu de twmei thayna kata kalum bam khang, kangam kaziu naina dungc bammei pu, nthan kamei pu, bumaengh kum de twmei ni thay khang. Asei kaneimei khou ai sa kummei, greatness of God's power, Ravguangc tuang ngam. Ai sa katumhmei le, mi tuang Bible bam ta Paul rui samei sum the. Mi ganv khou tei Christian sw bammei dau hei demons ta anuaina lungc bam mei tuang e. Jihudimei tuang, khatnina Gentile mei tuang riak kha hei ganv khou tei. Kum twna, Ravguangc na sw the ki, rav lau lau na ta, ravsic lau lau na ta pingna bam gay twna. Mi Ravguangc thu ngam kanmei pu, ngam kanmei pu de. Kummei pu na nang sw lana kummei lau lau na ta ping bam khou mei twmei samei e. Mi ru thang tei aniu lung khang, sa the Paul rui na phuamling mak mei nei, mei nei e. Luai kanmei khou tei Paul rui na samei tuang latkaeng na, Christ not only is the head of the church, but its fullness. Tau aniu rui sa bammei pu, mi pu hei phuamling tuang kapi kuang a ram mak e, tiki kamei ram di the. Phuamling kiu kamei ram di the. Kapi kuang a rammei kamei ram di the, tuang e phuamling kiu. Mi hei thay kummei ganv khou, Mi ravkai guangmei ganv khou Ravguangc daeng guang tuang e twmei hei nang khou akhou nai. Church tu pu tha, Emmanuel Baptist Church tu pu khou church akhat kalena ning kidana aniu lungning khou akhiammei za lungning za ta khang suang. Church khat le church tu pu tha aniu khou ningzianmei guang puni. Tiki aram Emmanuel Baptist Church, aram Emmanuel Baptist Church padat tiam tiam bammei tei, mi tuang fullness tei guang chang ni mak e. Atuang latkhan khou kakhat lana kailou ni bammei za hei nina, aram twmei tuang lungning hei guang tei ni church khou na. Ravguangc tuang de, Ravguangc de hei thu. Mi hei Ravguangc de tw rap tuang di the. Kapi kuang rap de, katuang de, kamei rap de twmei lungning hei atuang Ephesusmei nunc khou nai kan diu twmei hei Paul tuang ravsuai e. Sei mi tuang Bible bam khou rui aniu ningtow nimei hei, mi tuang ravsuai khou nai bammei lun thay mak na, nai tangmei sini nai khang sw e, hei ta mundan de na sa e. Nang khou nai tang bammei ta Ravguangc na swmei khou tiilou tangmei khang khou tei nai kan tho. Mi nai bammei lun thay khang tei sa hei huayney khang ni. Akhou tiilou bammei ai piu thay khang khalou twmei sei tuang ravsuai ha. Nai tang bammei ta maek le kumna nai ra bammei na khou naimei lun thay tu mak re. Kummei zaeng khou rui sei hei phuamlingmei khang atuang prayer request hei, atuang prayer point khatni atuang ravsuai hei kalun thay khang, thay pat khang ningting tiilou o, ndauhlou o twmei hei phuamlingmei khang huayney nimei thau e. Mi hei lan palou tho, alung hei lan palou tho, mi tuang hei kalun thay khang, mi hei thay khang huayney nimei thau e. Mi kiu twmei ta Ravguangc tuang raeng, nang khang, mi tuang phuamlingmei khang Ravguangc tuang plan kiu tabui cho twmei hei, sei hei kalun thay khang Ravguangc alung mik hei lan palou tho. Ravguangc tuang pumtan ta kalun thay khang Ravguangc alung mik hei lan palou tho. Ravguangc nang hei kummei pu e twmei hei thay khang, mi tuang phuamling mik hei rak palou o. Mi tuang phuamling tuang kaipouc hei Poubauhmei Jisu ding e twmei hei thay khang aniu lung mik tirak palou o. Mi tuang phuamling hei, phuamling guay hei Ravguangc tuang e, Ravguangc kamei ra di the twmei hei, mi tuang text khou rui na, Paul rui na Ephesusmei khang samei tuang bam khou na, dui kha ralou tuang the. Swloumei guay khou Ravguangc rui na suaihiam pumtan buna tiilou sw.